Satu mukul. Lubang dewek. Belum ado jam 6. Kenapa, Pak? Itulah kata dia belum nyampe. Baru setengah 6. Ini baru juga, nah. Iya, 150 ya. Ini ya, depan belakang. Depan dia 70. Yang belakang nak aku bikin chrome, belum jadi. Iya, aku sambil rame tadi, biar balap-balap. Di mana sih? Oh, rame. Baliklah. Ayo. Bayangan samping. Duit, nonton pulo, onyo, anak jadi PT, beli sawit, ini berhasil sawit ini. Brondol-brondol, ya. Ingat tadi di gunung lah, Pak. Tadi malam di Exit Pal 17, tengoklah postingan di postingan TikTok. Biso, masuklah. Pasti dak kurang balik. Awas ya. Di depan. Ceweknya dari. Pulang ke itu, jalan ngontak kambing. Jangan buka kepala. Yo. Besok lebaran. Lebaran ya? Lebaran aku mati ya kok. Aku saiki wis lebaran. Ini lebaran terus. Iya. Padahal jam 2. Jalan bae. Laju bukan. Ya, rakyat. Tapi rono kan yang macet. Banyak travel, banyak. Iyo. Pintar iku. Nyeker tali. Rokok tadi. Ah, banyak angin. Sudah lengkap. Bisa lewat, bisa. Masih lamo lagi buko. Lamo mendeng bae ini. Iyo lah, buko duluan.